poniedziałek po Niedzieli Palmowej na krakowskim rynku król Zygmunt I raczył spełnić uniżoną prośbę Albrechta Hohenzollerna i przyjąć jego hołd, jego ziemię, jego gospodarkę i poddanych. Zapewni i obywatelom pruskim, i obywatelom północno-zachodnich kresów królestwa trwały pokój, rozwój i możliwość bogacenia. Odwrócił wektor zainteresowania swoich starszych braci kochających gonitwę i zajmowanie bezludnych stepów na wschodzie na rzecz aktywnej polityki europejskiej, panowania nad terenami zurbanizowanymi, bogatymi usługami i produkcją, a nie tylko miodem i plonami łowiectwa i zbieractwa. 10 kwietnia to powinno być nasze wielkie święto. Święto Polski mądrej, dalekowzrocznej, pozbawionej kompleksów, silnej materialnie i moralnie. Polski europejskiej i liczącej się w świecie.